Inul babu teron po bang pucay nong kacang huwa day kacitun iya jok ahem harid virkau. West Karbianglong Labor Union na tumpen kang dangami kang nipon. Ingdeng hini sarupothar MSC Cup Football Championship ang dong kiti kapathipon. Ingdeng ping tinokhom chingrum ame me sempen kichunpon. Dhansiri constituency ang kangkedo 10 mile arlokedo kolom singrong pararong amikar babu terona panchainong kang hukenep chegajok kedam tang thereponi phai krehiniya ni rong asar penche pamaisi adayareng kituje phanla sirasuri phoke batangka chainong ahem khwatuma phantunang popalo chetok bonta babu terona bang thereponi phai krehini an pleng denan ta adai tute deplo adai kituji kalisi babu terona bang amena hempen ke kajuido lasojok chainong ahem khwatum sai jok jepen babu terona hema hormu hortar do an thereponi phai kreke thomani ponang koklo posi nilta pherang kipen birta nakpal chainong ahem khwatum babu terona hema thengpia sofa peri ke thawa jaton peri larbala jaton inghoi pahong do an ke pon lapen lapen thu kolom singrong phar arong asar pen lam thenang ke jaya tengki adai ke hang alu ka chitokalong ni bang kawide dapatsi chini dunde sitame kanghulor pen ke ne wega tomangno chonghudet lo puche than de tang de lapen arida ta jipi tang de daposi adai tunang kok pu pusi lam the chipaklang po lapen so labang so babu teron po abang pu aprang kalason kang pu joini pen polis ari deng stame kachingnang tanga bang lo pusi nilituma phanang pachini dun borjan pen waisongkro malong tang tarik hiniar ni lada tiron hemalong labang so hemalong iglo kaching wai la saratum ratatum dak nepsi ching wai lo lasi alang litum alang lipan tiron sanghu pan arju lo tiron sanghu bang da chikubir lo hok lo ni inghu del lo ni chainong la an inghu lo ui alang li chikubir ik del lo to tang te chi don sarpen chingki sarpen la so dayareng kituji apan ko an pen ko an ma pulo o nili adai reng ta chi tupu pusi lu tok nang pusi dak chi don sar pen si lu ki tok lu nili hin abang ke gangbura hemasoro nili ke apen ke gangbura sol ni abang avi poi phisita gangbura lar do lo amase alang li bang chi kubir tang dera phike lu ta tok nang pulo masi lu chi tok de lu masi ni tum an ta hadak su hi chi pidun lu iri tum ke la kanghu pu sono ma te aprang ta kinep long tang lu la tum ha ta ang the ke bang ko su ke chini de ta men no ma ka chini dun de pen ke nang than bang do kok amat nep long che ka joy ni si nili tu mang ke non mang ke ada reng kian lo ma a hor mu hor tar ki pon pu lo pial nili tu pon ge po thema nili chai no ahar ingbu der lo la sila ame ka chior cholang gali boi phi te amu pu harlung isi vet he ta me isi amu pola ke ipisu iso khon ke paklang dai phan ke harlung isi vet pen pon hitami lake icai nong kang bolu pusi amu isi harlung langno wet hetame ma istirwe hetame paklangi pan nili te ponang kokpo nili kacai nong kang bu lagi lockdown one pen lo kang bu nang keceng ke nili tumarong alom pen ke lape nili cai nong ta son si dun bom lo anajer kiding ta kang bu munit nili tum chini ni dalo non la pusar lara tum nang nep ti lo ma rong rat pen pusar la den pu diti ton ma pu cepaduk cepalak pen nili tu makang hulong iglo nona bangke abisara long bangke nang litum pong chiniong thai posara tu kang hu pan ke kosong si bisar nei ma alu pirthe ke chetok nei anda chetok igen lo aku alang li non de le kang hu gali lo ke chini du na teng pete aprang pulis an nep lo jong muka pe man ta so inform da long du sitami pulis ari teng li ro ka phigi dongka mukam langhana long thereponi phai kreke thomarni West Karbianglong Labor Union na song tumpen kang dangami kang nipon song mi pho manof kam saka chipahin pho me long kongchun bang borson kro hin pen me ke phalam thi patni po labang so mi long jasemet pen ke bang gr ni me de katalon dunjia phansi kachingwa rdp pon lapen ke bang ji me de katalon hoke Karbianglong Autonomous Council kacharia tumta nang chetong dunsi mayor dinang pidun nang ji pusi song mi phu akongchun bang atumpen kachuning di patu othat lang sopen khorsing teron malong news West Karbianglong dongka mukam dongka langhana long si niltom pini labangso executive
pedopon lo la season pho nilitum pini ke pedopon along bangke la poson han lo elitum international labor day fancy chisik pon lo isi bangke lapen ke isi bangke elitum la carbing west carbing long lapen elitum la carbing long kang si tame abang putin same membership kakuri aji ke drive aji fancy nilitum pachini pon lo lapen ke elitum laso ateng pen elitum ke claim ke dam ponji fan kapaisrik ponji fancy nilitum deng thambang ke chisik pon lo lapen ke nilitum la deng pli bangke elitum ke doan tum si tame labang so ateng pen kapachit ton ponji fan lapen ke elitum ke doan phanta la sukang thu ponji fancy chisik pon lo lapen nilitum nomor pho bangke nilitum keduan tum sitame laso identity card sitame lata isi nilitum pachini fono earning posin matha fonlo lasi ladak nilitum ke claim ponia son doan tame kacethan chimum poni Thereponi phai cricket thomarni ingdeng hini sarupathar MSC Cup angdung kiti kapathupon kedam tang thereponi phai toxier ni pensi labangso kapathu pangcheng ponlo labangso kapathu ni hangdon Sri Sport Club mate pathek pen NDS atum penche patirpi ponsi Balipathar Sport Association mate pathek pen BS atum se charabdun labangso kapathu along numbering ko hini sarupathar MSC constituency ke parlo polling station kritrok atumang bongsi chepatipon angdung keti along saphapani polling station lapen maidho 4000 polling station atumang bongsi pathupon kejurapor maidho 4000 polling station atumsi gol ke thompen che pahaipon labangso angdung keti me along alhisar po manpen Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin Chetongdu lapen manpen alhia manpen KASIM Jagat Singh TEM MSC Mukut Mohanto MSC Pabitra Rongpia tumpen chenglok sarupathar BJP Mandal Committee aklembang atum lapen Balipatha Higher Secondary School ake hoy BB Sharma Board Chairman to anatum ta chetong anjang langsopen Rajiv Son Rongpi Malong News ingdeng pli ingti nokhum chingrum ame thereni phai cricket thomani dong mukak long kam terona maro long si mesen pen pichun pon bangso saya da por final ke malom pen hemphua bur kamatha pen si pangcheng pon aphi ka chetong dunara da tum pen mena hem isia tuma phan tirim ka chingduk pe do pon renti si aphi hirbang amita pe to pon la sophi ingti nokhum chingrum ame ami phu pradip ingti pen me chari ponsi ka chethan ka chimum ame ta pe do pon ka chingrum ame putha kongchun bang harmon sing ingti pen si jai pon bangso ka chingrum ame long Padmasri Sar Dhaneswar ingti Karbila Mename Ame Pusar Bari Mingti Difu Government College along Assistant Professor Megi Katharpi Togbang Kamsing Ingti Hirbang Mina Ingti Pipen Chenglok Tebok Terai Ingti Akura ke Theke Ding Lapen Penangan Ingti Ronga Sara Tum Chetong Dunsi Arti Dojot Pencing Ki Chethan Po bangso ka chingruma melong ingtia tumke Padmasri nong eta kedeng dunlong cheng lapen Karbila Mename Ame Phuta ke man cheng jilang puchinisi so cheng dhenta habar pen selim khwa harlung langso sangti langso langki mi pen chenglok inghan langso tarabasa phuloni langhin same langso teke langjun dongka chingthu habar ke hat dong mukak pen pennang anangka chetong don arada tum aning che parong renti aphime pijut pen anchura prui pen si mesen pen ka chingruma me pichun pon ramen ingti report Malong News Mielong penangana tuma mena ing tiaro tumalam chethan pajir mi rinti si aning ciparong pen koson si eprang ka chetong thulong ber jila pen ke claim ke dam thu meji aphan thethan pon rinti lason si professor Megi Kathar bipen ing tia tum ke hempuaso popot si ke do ke thak ke chu ke juna jata chepang thirbet nang jila pen anutin sitame loga charli abang ke dorep si inuta ka charli abi puchethan mo set nang ji laute ili tum ing tia tum anso se peprang thek poposi ningji pon halapu Dhaneswar ing ti pen ing ti nokhom chingruma me kibialong ing tia sordet ka chetong long pot ning che parong si ke ong dung along hempu arna mapan si aman ki pi ke pethi ason si ing tia tum ke hempu aso po jok ajara long taman penga kang tuisi ke long ke ong lasi ili tum ke un an ke ajara son ta chepang thirjer nang ji lapen ili tum ke bang pen che bohong nang ne che heng no nang ne ru sem son sing kita kaning ke chopen ka chere nang ji pen chenglok ning isi ke dojia phansi ke claim lasi ano tinta matha pa mesi alang lilong charli dun pen claim dun nang ji lapuson chingrum bom pen si anso sia ke me ke claim ke dam tu meji phan che than chi mum pon nang ji posi rada phan than po bangso nang plan
lahai da ke chini thek dia phansi si awat sai dak dulu jadi da chi ne som ro boy bis ta pini la so mai na dun pe ele tu ning ti koson si nang plan ma kalau soro pe nang plan ma non koson si bodak si ke doma ele tu si chini thek ko da ben monotri bang dia terus kami ti hai koson si karbia khai pacing tur thek koson si ke jap jima so it is sick make ele tu ko athema ikti program te to itu intidar pot nije nilta nije intidar pot ikti program te nilbata te should be intelligent hack sakanya tu